Khoergar Smrmir or nae daefka lef-euq garkawv dmq, zanrsanrkhof dmq, nymq mr nar, ghofdaef zaqlanr dawqcawq puq-eu aryamq nga. Aqyuif aqnyir maernmr baq maqjur, guiqlanq huiq yawqjawr sar, ghofdaef zaqlanr dawqcawq puq aryamq keuvle-eu mirnya, ngar nav-aq miqlur le. Aernaeq iqnan-euq ghofdaef zaqlanr dawqcawq puq aryamq bae hawq, ngar nav-aq yajmr miq nae bof-a-eu, ardui sirsawr pavnav Aqkaqzaq-euq lavga laer teudmq par jar-eu jeq laer ma. Aernaeq iqnan jar-eu nar-aq, Aqkaqzaq tsuifca yawbae pov ca-ir nae gardzanr gaq-euq laer teukawv. Aernae maernmr baq maqjur laq. Aqkaqzaq tsuifca yawbae pov ca-ir nae gardzanr gaq-euq teukawv nar-aq teulof nga. Ardui Aqkaqzaq aqpoeq Smrmir or-anr nae tsuifga 14 tsuif ghae taf nar-aq, dzoeqtanqpanq teughaq nar-aq, zaqnyiq zaq-euq zanr teqtsaq teqtsanr dav nae, teu 14 tsuif-eu lafkhoer bae tsuifca maqbaw ni jav-euq khoer teugar bae oekeuv nga laer ngeur-eu taf nar, tsuifca bawlar-aq nga. Teu teulof-aer tsuifca bawlar nae-euq, tanqpanq shav, tanqpanq manr, tanqpanq jaeq, tanqpanq jmr, tanqpanq bur, tanqpanq uv, tanqpanq coer laer shif ca ca-ir-aq nga. Pardmq Aqkaqzaq-euq sarzir garkawv cawtser-euq teudmq bae haw nga laer ngeur-eu taf nar, hmq-heu surto-eu sanqpaq teughaq nar-aq, tanqpanq jaeq teu ca nga. Mrnar-aq, tanqpanq jaeq teu ca-euq zaq oeq jir jeuq laer kur-eu teughaq nar-aq, teu 50 khof tsuif teunae nar-aq, hmq-heu dzeur surto-eu lawrkaq teukaq bae jawr-euq nga. Nyoeqnaq yawcuiv tsawrjeuq-eu pardmq teudmq bae boftaq-eu, tanqtsaq-awq jir ler ngae, smr tsaq-awq ardanq bae nae teunae, Aqkaqzaq nar-aq, mrmaq 37 tsanq-eu lafkhoer-euq shif tsanq bae jawr-aq nga. Aernae shif tsanq nar-aq, aqgeu geu shif tsanq nga nae, tiq tsanq nga laer ngeur-eu taf nar-aq, yinyoer teugar bae nga. Aernae nymq-mr-euq meuqja hawr-eu yaeqja teukaq bae nga de. Tiq tsanq nga laer ngeur-eu taf nar-aq, suitoq teudeuv bae. Teudeuv nar-aq, nymq-mr-euq hmq-heuq guitsaev baq. Mrnar-aq, smr tsanq tsanq nga laer ngeur-eu taf nar-aq, shiqtsuq laer teudeuv bae nga. Teudeuv nar-aq, nymq-mr nar-aq, yaeqyaq, jinpinq laer teukaq bae. Mrnar-aq, dzar-ir tiq tsanq nga laer ngeur-eu taf nar-aq, loqkmr laer teudeuv nga. Teudeuv nar-aq, nymq-mr-euq luqtsoeq shif-aer laer teugar bae nga. Nar-aq, yawryawq tiq tsanq nga laer ngeur-eu taf nar-aq, ghoeqmuq laer teudeuv. Nymq-mr-euq cobeuq, luqshi, gawrnaq shif-aer laer teukaq bae. Tiq tsanq nga laer ngeur-eu taf nar-aq, canq shif-aer teudeuv. Nymq-mr-euq ghoeqshav, yaefshav, shiqtsoq teukaq bae. Dzar-ir tiq tsanq nga laer ngeur-eu taf nar-aq, ghaqnmr laer teudeuv. Nymq-mr-euq margawv pinqbyaev shif-aer teukaq bae nga. Aernae khoertav dzer ja keuv-euq teumyav tsanr bae jawr-eu tsawrhaq nga laer ngeur-eu taf nar-aq, myaq pav Aqkaqzaq nga. Teu-eu nuipaw laf. Teungae Aqkaqzaq nga laer ngeur-eu taf nar-aq, jirguq, jirdov, jirhmq laer teukaq bae jir ni arcuiv par jawr-aq nga. Mrnar-aq, murleuq waqtsuq suirshir teudmq bae boftaq mir bae haw nga laer ngeur-eu taf nar-aq, 1000 khof dzaeq-eu maeqhu ngae nae, Aqkaq aqpoeq jeuqghoeq hawr-eu jeuqjawr nar-aq, mqbala naq shir nawq-aq teugar bae jawr-euq nga jeq. Aernae mqbala naq shir nawq-aq nga laer ngeur-eu taf nar-aq, nymq-mr-euq jirhmq bae aer-eu nga. Teu boftaq mir bae haw nga laer ngeur-eu taf nar-aq, 1000 khof dzaeq maeqhu, Aqkaqzaq nar-aq, myaqni lirsheuq ja, yaeq ja, hmq-heu lawrcawq, aerlawq shav, uqlaf-anr shav teukaq-anr jawr. Mrnar-aq, tiqjeq nav nga laer ngeur-eu taf nar-aq, ghoeqshav, jirguq, luqtsoeq, tsurshmq laer teukaq bae jawr-aq nga. Aernaeq laq, teu 1450 khof-eu maeqhu, Aqkaqzaq nar-aq, aqsur khoertav dzer bae ja keuv-euq khoermyav deuv bae tiq-aer nar tiqdeuv caevpar caevpar daef-awr nae, teukaq-anr Aqkaqzaq nar-aq, 14 pov laer-euq caevpar-aq nga. Mrnar teu 14 pov caevpar-euq nar-aq, nyiq deuv arkaq nar-aq, tiqnan-euq ghaqgar kaq-eu taef. Nyiq deuv arkaq ghawqmanr maqkar-eu mirnae, 14 deuv caevpar-euq hawqni nar-aq, ghawqmanrni maqcaev ghae-a nga. Teulof maqngeur lawnmr laq. Teu Aqkaqzaq iqnan keuvni teukaq-anr jawr jawr-aer maqjawr-eu nga. Aqkaqzaq 1450 khof-euq maeqhu ngae nae, tiq-aer nar-aq, tiqdeuv caevpar caevpar caev-euq nar-aq, 500 600 khof aerghaqni caev-aq nga. Aqkaq poeq teungae caev-euq nga laer ngeur-eu taf nar-aq, tmqlanr laer teugar nae caevdanq bae-awr nae, lovlanr, nyirlanr, uirlanr, tsaeqlanr, maerlanr, shaevdzanr shaevma lanr, tavkhof tavma lanr, guimirnya mirlanr, Mqnya tsaev pi mardm shoeqlanr, mqgui paf pi lirdm deuqlanr, sharmir teufleuf purma lanr laer teumyav deuv caev tsaev-awr nae, arnan nar-aq, jadae lanr teugar bae caev keuv lef-aq nga. Arnar-aq, aqsoe khoertav dzer bae ja keuv-euq khoerjae lanr heujae lanr laer dzanrya teumyav deuv nga laer ngeur-eu taf nar-aq, pardmq bae nar-aq boftaq-euq maqjav. Tirtuq bae hawq ni yaqtaq-euq maqjav-eu nar-aq, ardzaeq-aer nyir dzeur mirnae maqjav-eu nga. Tarlir goq teu ngae, Aqkaqzaq aqgar gar jawr-euq laer jataq mir bae haw nga laer ngeur-eu taf nar, 14 deuv caev par-euq hawq ni, Lirsheuq ja lawrbaq, yaeqja lawrbaq lawrcawq hawr-eu, Aerlawq sanr, Uqlaef-awr sanr, ghanrcae dzaq teukaq taf-aer nar-aq maqcaev dzeur. Teumirnae aqsoe ja keuv-euq Lolanr, Nyirlanr, Uirlanr, Tsaeqlanr, Maerlanr, Uqlaf har ngeur-eu nar, aqyawf teukaq bae jav-eu nga. Nymq meuq ja shaev tiqgar nav-euq Aqkaqzaq nar-aq, aqyawf aqmaq nar-aq, Jadae Aqkaq ler laer-euq ja nga. Teugar bae haw ngae laq, Jadae nar-aq, yaeqja maqngeur law nar-aq, meuq ja teukaq bae jav-eu nga. Aqjeq mirnae tov ja-eu nar, Aqkaqzaq Jadae lanr bae jawr ngae nar laq, teu tiqkaq tiqlanr nga laer ngeur-eu taf nar, miqcmq naeq-aer muiq bae jawr haw-aq nga. Boftaq mir bae haw ngae, 12300 khof maeqhu, yaeqja bae nar-aq bicmq jawr. Aerkhawf ni meuqja bae nar-aq bicmq maqjawr-a jeq. Teugar bae haw nga laer ngeur-eu taf nar, Jadae lanr nar-aq yaeqja-euq dawqpae bae jav-eu nga. Arnar-aq, Aqkaq tsawrmawq tormir bae haw nga laer ngeur-eu taf nar, Byeuvlaeq laeqjaq aqma teujuq, sharmir teufleuf-eu puma lanr teugar nae dov-ir nae, yawshuif-eu jawryar Jadae lanr pov-ir-eu garpaer bae uqcif maqyaf mir bae haw nga laer ngeur-eu taf nar, sharmir teufleuf-eu puma lanr hawr-eu Jadae lanr yawkaq nar, tiqnan-euq ghaqgar kar-eu taef. Teugar bae haw nga laer ngeur-eu taf nar, sharmir teufleuf-eu puma lanr jir ni nar-aq, yaeqja-euq dawqpae bae jav-eu nga. Arnar-aq, tmqlanr nyirlanr uqlaf nga laer ngeur-eu taf nar, yaeqja naeq-aer-euq arcuiv ghawqmanrni kar mir bae jav. Aerkhawf ni, Lirsheuq ja lawrbaq-eu lawrcawq taf-aer nar-aq maqdov-ir. Aqjeq mirnae aer-eu mawr, Aqkaqzaq nar-aq, Aqkaqzaq laer pyeuflar-euq nar-aq, aqyawf teukaq bae pyeuflar-euq taef nga. Aernae maernmr baq maqjur laq? Aqkaqzaq-euq lavga-euq garkawv nar-aq, iqnan nar heugar ja keuv nar ma. Aqkar aqtaf pov jir ni heugar bae tsaf-ar nae-euq par ja ka ghae ma de. Aernae iqnan-euq ghofdae zaqlanr dawqcawq pu-ar yamq nar-aq, heugar ja keuv nar ma. Nawmaf nae narhaq mir noeqmuiq ma.